Wɔ bï ke të dit 52. Ëlɔ jek bar ba tip kuɔi awɛi, ku ye ke meric në many bɔ̈ pan nhial, rin yïn ye ya Jɔŋdït du töny de kɔc nïïm, yïn man ye miɔ̈c ye yï rou ye gam, tönydu nhial yïn kɔc tɔ̈ cï ya duɔ̈ɔ̈r de piɔ̈u, ku pïïr ye wɔ pïïr ku ye lɛ̈k de nhiëër. Cï wɔ ye yïn ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, ye mɛn ë ɣɛɛr ye wɔ riäär piɔ̈ɔ̈th athɛɛr, ye nyin colda tɔ̈ cɔk wɔ ye piɔ̈ɔ̈th la yum, në ke yïn athiɛɛidu miɔ̈c wɔ karɛ̈ɛ̈r, ye kɔc man wɔ cï duëi ye panda yɛn dɔ̈ɔ̈r, të yïn du ŋɔ̈ɔ̈r ë ke cïn rɛɛc ëbɛ̈n. Wo piööc buk wun ku wa buk ke ya nyic, ku yïn wek kek bäk ya töŋ rëër wedhie, bï ya kënë bï ya niu ku ket. Ka thɛɛr wadɛ, wo yen wun ku wa kën Jɔŋdït lɔ jik. Haleluya. Din cien buk ker ë dit 50. Dit 50. Yen ka buk ker. Dit 50. Yen ka buk ker ë jam. Ya ke kɔ̈ɔ̈c në Yecu. Ë kɔ̈ɔ̈c në Yecu, wɛ̈ɛ̈r rɛ̈m de tiɛm ageer. Oroi ke abuk jat nhial, acuk ke kɔn cɔk mär. Në tiɛm ben tiɛm ku tiɛm, agut të wiët en kɔc rac, ku tɔ̈ yen Kërtho Bɛ̈ny. Ya ke kɔ̈ɔ̈c në Yecu, ke kɔc kɔ̈k gam, lak ya ke thɔ̈n në tɔŋic, në kööl dït en de nhuɔ̈m. Ye wek juëc ye ɣet wek Bänyda, në rɛɛcden wiëk në ŋenyduɔn, në riɛl ye riɛlden tiam. Ya ke kɔ̈ɔ̈c në Yecu. Të ye wek kɔ̈ɔ̈c, të ye wek kuny de raan gam ë ka cïn. Wël piɛth ku tiɛɛt de luaŋ. cïn raan töŋ kɔn lëu. Ya ke kɔc në Yecu, tɔŋ acie cieŋ athɛɛr, kɔc aa ye gum në akööl kɔ̈k, ku miäk ye yande tiam. Raan cï ya tiam në tɔŋ, ee yen ye gul de pïïr lum, ku ka bï cieŋ athɛɛr nhial, ke Mɛlëŋdït de nhom. Haleluya. Haleluya. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th awut ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ ke kor bï rɔt a raath kɔc röth të kër kɔc, but I rebuke in Jesus' name. Wek ca ke loor, anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku wek ca ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee ɣɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, an ke bɛ̈n ye köölë, ba wɛ̈t Nhialic ba bï ciɛɛr kenë week. Nhialic de pan nhial aya dhuɔ̈k alɛɛc arëët. Në kë cïn yïn ku ɣɛn ë wala muk wei, ake wɔ bɛ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Alɛɛc nɔŋ en arëët, yen Nhialic kɔc piɔ̈u. Acie luɔi piɛthda, cï man yen wek ke piŋ, ku ka cie piath piɔ̈nda, yen wɔ ca tïŋ kööl cït ëköölë. Kɔc piɛth ëtënë ë yoku ke piŋ ɣɔn piny nɔm ajäl, ku kɔc rac ajäl. Ee ya kööl cï Nhialic ë gɔ̈t pan nhial, man adë ke köölë ka ben Ayak dhiëth, ku köölë ka ben Ayak dhuk. Can ë Nhialic de pan nhial aye lueel, ku lueel ëlë raan ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n ë thou anyic. So, na cï Nhialic de pan nhial cï wɔ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë, ke yen ka dhuk ku alɛɛc. Acïn raan de dhuk ku alɛɛc. Ku na cï wɔ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë yadë, ke yen Nhialic de pan nhial ye kɔɔr buk röt dhuɔ̈k en, ye kɔɔr buk röt dhuɔ̈k en. Ku buk wël ke piŋ, ku buk cath në wël ke yiic, buk piɔ̈nde buk looi. Yen ke looi, awut ke Bɛ̈nydït. Ai wɛ̈t Nhialic aye ke laar bï, ɣɔn thɛɛr kuɔc ɛn wɛ̈t Nhialic, ɛn aye piŋ ë kɔc ë wëët. Ke kɔc ɣɔn ë wëët ke ka can ke wɛ̈t Nhialic bï piŋ, Nhialic de pan nhial ë bï bɛ̈n, ku ke wɛ̈tde acï com apiɔ̈u. Ku yen ke cɔ̈k kɔc kɔ̈k ëmënë. Abï piŋ ka wëët abun ke, ku ka wëët dupiööc ke, ku ka wëët kɔc cï Nhialic ke tooc ke. Ku na ye miäk, ke Nhialic de pan nhial abï wɛ̈tde abï com ke piɔ̈th, ku Nhialic abï bɛ̈n ënɔŋ keek, ku ka bï Nhialic abï nyic, ku ka bï piɔ̈n de Nhialic abï looi. Yen kek ye Nhialic de pan nhial, yen kek ye kɔɔr ënɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Yen ëkööl cï Nhialic yen wɔɔk, dunku lui waste. Dunku lui waste ë kakë piny nɔmic. Dunku lui waste, ku luelkë ɣok ëköölë ë piny ë run. An bï këdiɛ̈n aba la looi, ku an bï këdiɛ̈n aba la looi, ku ba kakun ke piny nɔm, ba ka la looi, or ba tak arëët ë kakë piny nɔm, ku ba tak anuɛɛn nuɛɛn në ɣodun ë looi. Nhialic de pan nhial aye lueel ë bɛ̈i kaku, anuaan ku ye ke bɛ̈i nɔŋ ɛn. Ku ye bɛ̈n nɔŋ en ëlɔ̈ŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït, acïn kë kën Nhialic de pan nhial, acïn kë kën cɔk kɔc cï nɔŋ mɛnh raan. Ya, këriëëc ëbɛ̈n acï cak kɔc yic. Ee yïn ka ye jäl tiit ba bɛ̈n nɔŋ en. So yen wa mit piɔ̈th. Yïn ku ɛn, wek kɔc diäŋ ca ke tïŋ kä, ku kɔc kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, bï bɛ bï daai, alä, wala miäk, wala miäk tï. Wa mit piɔ̈th arëët, we bï Nhialic de pan nhial aba dhuɔ̈k alɛɛc. Yïn nyic kë bï Nhialic de pan nhial dhuɔ̈k alɛɛc, anyic, yïn bï nhiɔl guɔ̈r piny. Aye köölë, kɔc dhiac ke nin, na lak pac alä, ke we guɔ̈r ke we nhiɔl piny, ku dhuɔ̈k Nhialic alɛɛc, ku thiëc ke Nhialic ë kakuɔn kar keek. Ku aluel Nhialic de pan nhial, ye kakë pan nhial bï ke kɔn a thiëc. Ku bï kɔc jäl bï thiëc ë kɔ̈k. Acan kakë pan nhial ke ka ye muhim arëët. Ka ye muhim arëët, cï Yecu Kërtho cï lueel ɣɔn yɔ̈k ë kör ë miëth, miëth de paan nhial. Yen yakë kɔɔr, ku miëth de paan nhial, yen wɛ̈t de Nhialic. Yen ka ye tääu tueŋ. Na ca ye kööl ë tïŋ, ke yïn löm Bible du, ku kuen Bible du ye köölë. Na cï Bible cï kuen, ke yïn lɔɔr, ku lɔ piɛŋ ë kɔc wɛ̈ɛ̈t. Nhialic de paan nhial abï laar, ku ke bï ca piŋ ënɔŋ kɔc wɛ̈ɛ̈t. So yen awut ke Bɛ̈nydït kënë yen ke bɛ̈i ɛn, wɔ bɛ jal lɔ Bible de yic. Bible dɛn ye köölë atɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Nyuɔɔth cök dït ë 9. Ca lueel wäär ku lueel an bï wëët ë buŋ Nyuɔɔth ku ka ba thöl. Anɔŋ raan ë wɛ̈ɛ̈t ë buŋ Nyuɔɔth ɣɔn, ku lɔ bï run ke rou thöl, ke wɛ̈ɛ̈t ë yen. But ɛn, an cï run ke rou aca ke bï thöl. Anɔŋ pɛ̈i manë, can, anɔŋ buɔt juëc kɔ̈k yadë, kɔɔr ben ke wëët thïn. So, an tɔ̈ cök dït ë 9, an lɔ määth, but ë piath bï këde bï ya juiir apiɛth ku bï lɔ kɔc nhïïm. Ku yen ke kë ya looi. So, ë Nyuɔɔth cök dït ë 9, na ye raan nɔŋ Bible, ke ka ba lieu ba kueen thoŋ Jiëŋ, ba kueen lek jötic. Cök dït ë 9, ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 13. Buk gɔl cök thiin 13, yen ka ben wɔ ke gɔl. Ku wɔ bï lɔ kɔ̈ɔ̈c cök thiin 21. Ku yen ye thökde. Bible ajam lë, alueel go malaika de dhetem go kuth. Go röl piŋ tëde tuŋ ke kän ye wën jënë de köi. De köi ye tɔ̈ në Nhialic nɔm. Alueel ë piɛŋ töŋ yöök malaika de dhetem, man nɔŋ tuŋ. Ye lony malaika ke ŋuan cï ke mai cïïr dïït cɔl Euphrates. Excuse me. Cïïr dïït cɔl Euphrates. Go malaika ke ŋuan go ke lony. Ke ka cï juiir në këde thaa, ku akɔ̈l, ku pɛɛi, ku run, bïk biäk de diäk, bï biäk de diäk de kɔc bïk nɔ̈k. Ku cin de rem de ajɔŋköör ë ye 10,000, 20,000. Cinden ë ca piŋ, ajɔŋköör ake ŋɛm kek yala në nyuɔɔthic. Ku kɔc cï nyuc në kekɔ̈ɔ̈th, aake cieŋ alɛ̈th ke yɔu ke with, cï man de mac, ku wakintho, ku thalpa, ku cït ajɔŋköör nhïïm cuëër, ku ye mac, ku tol, ku thalpa, yïkë wët bei në kethook. Ye anuaan ye yic diäŋnë, yen ke nɛ̈k në biäk de diäk de kɔc. Go ya mac, ku tol, ku thalpa, ku ye bɛ̈n bei në kethook. Riɛɛr de ajɔŋköör ee tɔ̈ në kethook, ku në keyöl. Aake cït yöl ke roor, ku nɔŋ ke nhïïm. Ke ka ke ye ke ke näk. Ku raan biäknë, raan kënë nɔ̈k në ka nuɛɛnkë, aake kën ke piɔ̈ɔ̈th wel në luɔi de cinken, bïk jak rac cuɔ̈k ye door, ku ye dool, ke wën jënë, ku wën rial, ku malɛŋ, ku kuur, ku tiim, ka cie ŋëm, ku cïk ye piŋ, ku cïk ye cath. Ku cïk ke piɔ̈ɔ̈th wel në tiɛtken yiic, ku në tiitic, ku në bɛɛlic, ku në ruëënyic. Ee kë ca kueen tënë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Ee buŋ Nyuɔɔth cök dït 9, yen ka ca kueen. Ciɛɛr ë gɔlku cök thiin 13, ku lok kɔ̈ɔ̈c cök thiin 21. Wɔɔk, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wɔɔk, wɔ bï lɔ̈ŋ. Anyway, anɔŋ lɔ̈ŋ yeku dɔc lueel kanitha yic, abuk lueel wɔdhia. Aye Bible aye lueel ëlä, ku ye ke lɔ̈ŋ yen wɔ lɔ̈ŋ kanitha yic, ku ka lueel ke lɔ̈ŋ aŋiɛc. Lueel na wën raan ë piɔ̈u wei tëde rɛɛcden, no, acie yen, malec. Alueel, ɛn ë Nhialic gam wun nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, du cäŋ cak nhial ku piny, ku gam Yecu Kërtho Wän töŋ de Bɛ̈nydïïtda, cï dhiëëth ë dhuëny cɔl Mɛ̈ri kën thöny ke röör, tɛ̈ɛ̈u jɔŋdït la jek në yic, cï kërac guum ë cieŋ de Ponti Pilato, ɣɔn piɛ̈t yen ë tim kɔ̈u, go thou ku thiäk, ler paan kɔc cï thou, ku le rɔt jɔt ë thou yic na köl diäk, ku ler paan nhial, ku le nyuc cin cuëc de Nhialic wun nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, bɛ la dhuëër të bï luk bï luŋ kɔc thou kɔc pïïr, ɛn ë jɔŋdït la jek gam, kanitha Catholic, man ye kɔc thiëëc mat, pɛl kärɛc kɔc, jön bï tïp kɔc rɔt jɔt pïïr bï ke a pïïr athɛɛr. Amen. Kënë, yen ke lɔ̈ŋda. Wɔk, wɔ bï jäl lɔ ë Bible da yic. Bible dɛn ye köölë, acuk piŋ nhial kuen wɔ en. Ke an kën guɔ lɔ Bible da yic. Buŋ Nyuɔɔth, anytime, every time yan wït ë buŋ Nyuɔɔth, aya lueel, yeŋö ë buŋ, yeŋö lueel. Bible ë tekic, ë tekic. Bible ë gɔl ë gɔc, gɔc ë gɔc ë käŋ, cäŋ ciɛn Nhialic piny. Nhialic de pan nhial acuk piŋ ë gɔcic. Yen ke cak këriëëc ëbɛ̈n. Ku aluel ka tɔ̈ piny nɔm, ka tɔ̈ pan nhial ëbɛ̈n aa kakë. Aluel, kaken cï ke cak, cak ke tïŋ, acie ka kɔɔr bï ke bɛ lɛ̈k kɔc. Aköldɛ aca tïŋ, pɛɛide aca tïŋ. Ku ka tɔ̈ piny nɔm tënë aca ke tïŋ, tiim, ku läi, ku diɛɛr, ku kawarii, aca ke tïŋ, aca ke tïŋ. Ka ye ke cam, ku ka cie cam. Ku ka cï ke lueel, alueel yen ke cak keek, acï ke lueel kedhia. Aka nyicku kënë. Na cie lueel yen ke cak keek, ke wala ya de buŋ Nyuɔɔthic, lueel rɛɛc mɛnh raan ë dïr. Yen abï piny nɔm abï riɔ̈ɔ̈k. Ku riääkë ë cɔl luk, Nhialic de pan nhial ë piny nɔm acï luk, acï jac. Bï jäl looi na ë kënë yen ka kënë lɛ̈k wɔ. But ë wɔ lɛ̈k të ben ye luɔi thïn, acï lɛ̈k wɔ. Ku yen ke kë tɔ̈ buŋ Nyuɔɔthic, ku yen ke kë yok juiir, ku yen ke kë yok lɛ̈k kɔc. Të ben rɔt luɔi thïn. Acuk tïŋ ɣɔn Nhialic de pan nhial ɣɔn cïn piɔ̈u kɔn riääk. Ɣɔn cïn piɔ̈u kɔn riääk mɛnh raan guɔ̈p. Go piny, go riɔ̈ɔ̈k aboor. Mɛnh raan ë bï thou. Aboor yic, mɛnh raan ë thou. Aboor, acï kɔc juëc ke wek acï piŋ. Ku ka tɔ̈ buŋ, atɔ̈ buŋ Gɔcic. Atɔ̈ buŋ Gɔc cök dït 6, cök dït 6, cök thiin 5 agut cï 6. Cɔl tiëŋ tënë, bän të thii kueen, an cï bï lɔ thïn ëbɛ̈n. Buŋ Gɔc. Okay, buŋ Gɔc cök thiin. Cɔc agal ë cök 1. Can akɔɔr ku buk nyic bï dhap. Yeŋö yen Nhialic de pan nhial, yeŋö yen piny nɔm riɔ̈ɔ̈k. Can cï mɛnh raan cï bï lueel miäk Nhialic de pan nhial, ë Nhialic rac. Yeŋö yen kɔc nɔ̈k, ku yeŋö yen kɔc, yen piny nɔm riɔ̈ɔ̈k. Abuk piŋ tënë, ka yen ke pinynhom riɔ̈ɔ̈k, ku ka buk dhiac ke piŋku ë buŋ Nyuɔɔth yic. Aluel ɣɔn cï kɔc ke pinynhom ë juëc, aku thiëëc ke pinynhom. Aluel ka nyïïr bï dhiëth, aya lɔ ke waar yic. Aluel ka nyïïr bï dhiëth, ku wɛ̈t ke Nhialic, anyïïr ke, ku wɛ̈t ke Nhialic acï duet ke bɛ̈n diir, ago ke röt lɔc diäär. So, aluel aka nyïïr ke pinynhom acï ke bï tïŋ ke ke dhëŋ, aluel ago ke lɔc ke diäär. Aluel ago Bɛ̈nydït lueel, ɛn cï raan bï bɛ a cɔk pïïr aɣet athɛɛr. Kën tïŋ. So one of the things cï rɔt looi, aluel aka ye ke malaika ɣɔn cï löny kä, ke ka bɛ̈n ku tïŋ ke nyïïr ke Adam. Nyïïr ke raan ke ke dhëŋ, luel go ke ke lööm ke ke diäärken. Ee kënë ka luel ke Nhialic, Nhialic ë piɔ̈u bï riääk. Luel go Bɛ̈nydït lueel, ɛn cï raan bï ya pïïr aɣet athɛɛr. Kën tïŋ? So, ɛn cï raan bï ya pïïr agut athɛɛr, në luɔi ye keek gup ke thuɔɔu. Aluel arunken abï ya kɔ̈ɔ̈c në 120. Atïŋ? So aluel Nhialic de pan nhial, yen ke të mɛnh raan ë cieŋ arëët, mɛnh raan ë pïïr, kɔ̈k ake pïïr run ke 600 years, 700 years, 800 years. Bian abur ke bɛ̈ɛ̈r, no, cie bian abur. 800 years. Ake pïïr arëët, ake cieŋ arëët. But cï Nhialic cï bï lueel, because rɛɛc mɛnh raan, mɛnh raan ca bï bɛ aca pïïr arëët. Yen ke të bï Nhialic, ë yïn ku ɛn ë de yoku cieŋ man alɔ bu naŋ run ke 800, 900 ke raan pïïr. But aluel Nhialic because rɛɛc, yen ke kë cien kënë. Yen ke kë cie run ke raan, acï ke bï bɛ̈i piny, ku bï ya 120. Ya 120. Ku në ka köl ke yiic, agut Aiwa. So yen, let's see, cök 5. Aluel aɣɔn cï Bɛ̈nydït kërɛɛc raan tïŋ, ke cï dït në pinynhom, ku tïŋ täŋ raan kërac ë cieŋ. Bɛ̈nydït ë piɔ̈u bɛ̈n dhiau në kë ë ciɛk ken raan. Ca tïŋ? So, aluel go Bɛ̈nydït lueel, ye ɣɛn bï kɔc ca cak nyaai nyïïn kedhie në pinynhom. So, kënë yen ke kaar ba lueel ënhia. Nhialic de pan nhial, ë piny acï kɔn riɔ̈ɔ̈k. Aka cie kë luel ku luel ala, o, abuŋ nyooth, ake buŋ, kaka cï röt bï looi. No, yen ke kë yan adiëc cök. Nhialic de pan nhial ë pinynhom acï kɔn riɔ̈ɔ̈k. Ku riɔ̈ɔ̈k ŋö? Acï riɔ̈ɔ̈k aboor. Ku ɣɔn cïn pinynhom riɔ̈ɔ̈k, can Nhialic de pan nhial, ë Nhialic kɔc piɔ̈u, ku ka nhiaar mɛnh raan, go Noa go lɔi. Can Noa ë tɔ̈ ke ye piɔ̈n Nhialic ye looi. Ke ka kɔc cï bï pïïr kakë, Noa ku mïthke, ku jɔl a paande ëbɛ̈n, ake kɔc ke bɛ̈r. Na ber ke bɛ la kuet, cï bɛ la kuet, ke mɛnh raan bɛ rɛɛc, ber ba la looi. Rɛɛc ɣɔn yak piŋ, man ade ke luel aka ke cï tawal ɣön bɛ̈ɛ̈r dït de Babel, acï yï, ku yeŋö kënë ee rɛɛc. Ɣɔn cïn rɛɛc cïn bɛ dïr ënɔŋ mɛnh raan, Ku Nhialic de pan nhial ye door akën kɔc nɔ̈k, but ee kɔc thiöi. Go raan ëbɛ̈n go thiöi, go ŋɛɛi, go kɔc a yiɛ̈n thok ku thiëi kɔc. Yen kë të cïn kɔc bï thiäi thïn kënë. So, ee kë cï rɔt looi kënë. Acï yiɛ̈n ya, ke Nhialic de pan nhial, në nhiëër nhiɛɛr en yïn ku en, go lueel, ku lueel ëlä, go lɔ ku lɔi Abraham. Lɔi kuat Abraham. Ku kë yen kuat Abraham lɔi, can ënɔŋ ka piɛth ke kɔɔr bï ke looi në piny nɔm. Ku kuat Abraham akɔɔr en ben piny nɔm thieei. Piny nɔm acï bï thieei indeed. Acï bï thieei, ë wɔ bï tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho. Na cï wɔ tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho, ke Yecu Kërtho acuk piŋ ë bï bɛ̈n ë piny nɔm. Go bɛ̈n bï ku ke ye nyɔŋ ë köi. Ke nyɔŋ köi, ben kɔc päl karɛcken. Kën tïŋ rɛɛc de mɛnh raan, akën kɔn kɔ̈ɔ̈c. Ku Nhialic de pan nhial, akën kɔn kɔ̈ɔ̈c, kacden de piɔ̈u, ku nhiëërden nhiɛɛr en yïn, akën kɔn kɔ̈ɔ̈c. Yen ka cïn bï lɔ ku ber wɔ bɛ tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho. Bï kɔ̈i në wɔɔk, ago raan ye gam, go cuɔ̈i thou ku ye naŋ pïïr athɛɛr. So, bɛ̈n cïn Yecu Kërtho bɛ̈n, Nhialic ke tuc cin. Yecu Kërtho ë jäl bɛ̈n, bï ku kɔn kɔc wɛ̈ɛ̈t. Ku ka cïn ke kɔc wɛ̈ɛ̈t ke, ke ka jiɛm wɔɔk ke ke ye kööl. Ku kë ye kɔɔr ë piɔ̈n Nhialic ke bï lɛ̈k wɔɔk aya. Ku jël lueel pälkï cieŋ rac, pälkï rɛɛc, ku cieŋkï walë. Awä pan nhial akɔɔr bï kɔc cieŋ ëlä, bï kɔc cieŋ ëlä, bï kɔc cieŋ ëlä. Yen ke ke kɔɔr Nhialic, ku yen ke ke loi rɔt ye köölë. Yen ke ke leer bï ye köölë. Yen ke ke leer awut ke Nhialic bï ye köölë ke kɔɔr piɔ̈n Nhialic, ku ke kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn ku ɛn, ku aye kɔɔr ba piŋ. Ye kɔɔr ba wël ke piŋ, ku ba rɔt dhuɔ̈k en. Ago raan ye gam, go cuɔi thou. So, yen ke thaa tɔ̈ wɔ thïn kënë. Ë thaa ë lëk. Ë thaa lëk. Lëk ë kɔc wël ke Nhialic. Go kɔc, go ke piɔ̈th wël. Ë cieŋ rac. Ago kɔc cï ber ba thou. Cï man ɣɔn kɔc ɣɔn cï thou dhaman ë Noa. Ku ka luel Nhialic ëmënë, raan cie piɔ̈u wël, ku raan bï cath, dhiac kë cath rɛɛc yic, abë rɛɛc abï yök. Ë ka luel buŋ Nyooth ka, ka luel buŋ Nyooth. So yen acu jäl tïŋ ëmënë, Bible të cïn ye tɛk kec thïn. Ë lëk ka tɔ̈ wɔ thïn ëmënë. Ku acie too late nɔŋ yïn. Cie too late nɔŋ yïn ba yï nɔm dhuɔ̈k Nhialic ye köölë. Abï a too late të le yïn thou. Abï a too late të le ni yï yöök ë riäŋ dïït. Ë ka bï a too late. So, wɛ awut ke Bɛ̈nydït, ke ka ye awut ke Nhialic, kɔc cï ke tooc, ke ka yen ke ke bɛ̈n, ku bï kɔc bï lɛ̈k ke kaka. Ku lëk yen kɔc bɛ̈n bï ke kaka bï looi. Acie ye, you know, bï kɔc röt nyuɔɔth. Acie yen. Ku acie bï raan ke kɔc bɛ̈n bï wɛ̈t Nhialic bï lueel, anɔŋ ka juëc gum ke keek. Anɔŋ ka juëc gum keek acän jɔŋrac. Amɛɛn acï kɔɔr bï wɛ̈t Nhialic bï laar bï. But wɔɔk raan kɔc aa bɛ̈n bï wɛ̈t Nhialic bï laar bï. Anɔŋ kɔc cï thou, aa ke tem röth, ke ke leer wɛ̈t Nhialic bï ɣɔn ku agut cï man. Abun tɔ̈ Afghanistan, ku abun tɔ̈ Pakistan, ku abun tɔ̈ ɣɔn ke la Arab, aa ke tem, atem ke röth agut cï man jiɛm wɔ. Ku yen ke cɔk abun tɔ̈ ŋadë, tɔ̈ Iran. Kɔ̈k atɔ̈ sijini. Ku yöŋö? Ë bï wɛ̈t Nhialic bï lɛ̈k kɔc. Bï lɛ̈k kɔc, ago kɔc cie thou. Ago kɔc cie thou. So anɔŋ kɔc cï kɔn ya sacrifice, acän ba yak bï wɛ̈t Nhialic piŋ. Ayak aber wɛ̈t Nhialic ëmënë, aber ba laar bï. Ku yen ke cɔk kɔc kɔ̈k ke wɛ̈t Nhialic laar bï. So na piɛŋkë wɛ̈t Nhialic ke leer bï, ke we yak Nhialic de pan nhial thiic, bï week yiën adöt. Ago raan go piŋ bï dhap yöŋ ke lueel raanë. So yen ë thaa lëk kënë, thaa lëk. Ku Nhialic de pan nhial ë lueel ë lëk, thaa lëk abï thök. Ku ke thaa ë judgment ë ka bï jäl bɛ̈n. Thaa ben piny nɔm ben ye jäl jac, yen ka bï jäl bɛ̈n. Ku ka tïŋku manë, anɔŋ tɔŋ dït loi rɔt, ku ka yak piŋ. Tɔŋ dït loi rɔt ë kaam ë yï Iran kenë America, ku jɔl a Israel. Ku jɔl a tɔŋ kɔ̈k loi rɔt ë kaam ë yï Israel kenë la Arab kɔ̈k. Aca ke piŋ ke tɔŋkë. Ku ke tɔŋkë, anɔŋ kɔc jam, ku luel ala tɔŋ, atɛkde bï kööl ciëën bɛ̈i. Abï wël wuɔ̈ɔ̈r abï bɛ̈i. Nɔŋ kɔc bï ŋɛi lany Iran, ku lekë tɔŋ kenë America. Anɔŋ kɔc bï lany Israel, or kɔc bï lany America, ku lekë tɔŋ. So kënë na loi rɔt, ke ka bï dïr arëët. Abï dïr arëët, acan ŋadi, kakë tɔŋ lui ke use, acie ka kɔc, ai ka dït arëët, a ka dït arëët. Yen, na jɔlku bɛ̈n ë Bible dɛ yic, jɔlku bɛ̈n ë Bible dɛ yic. Buŋ Nyuɔɔth ajɔl walɛ. Aluel ka ler bï, aler bï, ke wëlkë aler ke bï. Ku yen ka yen wɔ ke wëlkë, ayoku ke lar bï. Can bï mɛnh raan cï bï ya surprise mia. Na tïŋ tɔŋ, ku thok ke tɔŋ, ku jɔl a kɔ̈k dïr kɔ̈k loi röt, ke cï bï gäi ku luel yöŋ loi rɔt. Ku anɔŋ kɔc bï gäi. Nɔŋ kɔc bï gäi. But anɔŋ kɔc cï bï gäi. Acan ke kɔckë a kɔc piŋ, ku ka kɔc piŋ wɛ̈t Nhialic. Yen a jɔlku lɔ ë summary de Bible dɛ yic. Ë ke buŋ Nyuɔɔth cök dït 9. Buŋ Nyuɔɔth ale wɔɔk Nhialic de pan nhial të ben piny nɔm riääk thïn. Yen ka le wɔɔk. Ku yïn ku ɣɛn, acuk kɔɔr buk tɔ̈ thïn. Ku yen ka yen wɔ ye laar bï. Yen ka yen wɔ ye laar bï manë. Ago Nhialic go gam. Ana lɔ Nhialic de pan nhial, le lɔ rɛɛc dït le bɛ̈n, ke bï yök, ke Nhialic abɔ̈ ke yök yïn, kïn cï rɔt juiir, ku jɔt yïn, ku yïn bï la daai pan nhial. Ku kɔc tɔ̈ abun ke Nhialic, ku kɔc ke Nhialic, anɔŋ kɔc cï ya Nhialic a thiëc, ku luel aba kakuɔ ba ke guɔ̈ɔ̈r na. Acan raan gäk ë gum. Okay, Nhialic de pan nhial abï jäl guur ëmënë, ë yen ë buŋ Nyuɔɔth yic. Abï jäl guur ë kɔc rac. So, kë le Bible le wɔɔk, buk ë lieu yic. Ë buŋ ë kɔɔr raan bï lieu. Ë nyɔk yen ke bï yök ëtök. Ë buŋ ë bï liepic. Ku buŋ aluel ake nueet adöök ke dhorou. Ku pälkë ɛn awänydiɛ̈, acan na la jam alä, an ë nɔm la määr adök ku aduɔ̈k, aya ke duɔ̈k la liääp. Aduɔ̈k yen ke kitap. Ku aduŋ ë nueet adök ke dhorou. Ku adöŋ tök aye jäl lieu, adöŋ tök aye lieu, ku adöŋ tök aye lieu. So lim adök yen ke judgment. Yen ke të bï rɛɛc thïn, riääk thïn. Ku yen ke të gɔl judgment thïn. So Nhialic de pan nhial, aduŋ 1 ku aduŋ 2 ku aduŋ 3 ku aduŋ 4 ake lieu thok, ku ka cïn wɔ ke piŋ thïn. Aduŋ 5 ku aduŋ 6 ake lieu thok, acïn wɔ ke piŋ thïn. Ka dït abï rɔt looi, an cï bï bɛ jam thïn. Ku ya ka ya köl abï cuɔl, ku aluɛɛl luɛɛl. ku jɔl a ka wär ya bï thou, ku jɔl ya, ku Nhialic de paan nhial aye lueel ëlä piny nɔm abï riɔ̈ɔ̈k ë mac ë door, acï riɔ̈ɔ̈k ë pïu. Ana cak piny tïŋ ke cï boor, ku cak ŋö tïŋ ke yïn lë, ka cie ke duɔ̈k löm ke riääk ë piny nɔm. Riääk ë piny nɔm abï a mac. Ke të cïn Nhialic de paan nhial ë lueel thïn. So, adöŋ tɔ̈ wɔ thïn ëmanë, aya adöŋ ë dhorou yen ke liu. Adöŋ ë dhorou yen ke liu. Ku adöŋ ë dhorou, acïn ŋadï, acïn Jɔn, acïn malaika ë tïŋ ë nyuɔ̈th, acïn malaika ë tïŋ ke dhorou ke ke kääc ë thöny nɔm, ë thöny Nhialic nɔm. Ku ke malaika ke ke dhorou aake yiën tuŋ ke dhorou. Ku ke tuŋ ke ke, ku ke malaika ke ke dhorou, malaika tueŋ ë kuth, malaika rou ë kuth, malaika diäk ë kuth, malaika ŋuan ë kuth, malaika dhïc ë kuth. Atïŋ, malaika jël wɔ tɔ̈ thïn manë, ë malaika de dhetem. Malaika de dhetem yen ka tɔ̈ wɔ thïn. Malaika de dhïc acuk piŋ wäär cïn kuthë, anɔŋ ke cï bɛ̈n, ku ka ke lieu bei, ke lieu bei tulic, aa ke lieu bei abyss. Ku ka ye ke cïr me, aye ke cɔl demons ë thoŋ Liŋlik. Ku thoŋda aye ke jarac. Ke ka bɛ̈n, ke ka cï Nhialic, acï ke ca bɔ̈ bï, ku bï mɛnh raan bï luc. Or bï lɛɛc wei, bï lɛɛr wei, bï mɛnh raan bï lɛɛr wei, ku lɛɛr wei ë afflict. So kënë acïn wɔ piŋ thïn wäär, keek, aluel aka anɔŋ riɛɛr, anɔŋ riɛɛr cï yiën keek, riɛɛr cït man riɛɛr ciɛth. Abï raan a moi, ku raan abï gum, ku ka bï rac arëët, aluel ka bï thuɔɔu akɔɔr, ku thuɔɔu abï kɛr wei nɔŋ en. So kënë, ee kë tɔ̈ ke tit ëköölë. Buŋ nyuɔɔth akë rɔt gɔl, ku ka bï rɔt gɔl. Na jɔlku bɛ̈n ë kuɔth ë tuŋ de malaika de dhetem, ke kuɔth de tuŋ de malaika de dhetem, yen ke jël wɔ tɔ̈ thïn ye köölë. So let me see. Okay. Kuɔth de tuŋ de malaika de dhetem yen ke cuk piŋ cök. Aluel, go malaika de dhetem go kuth. Atïŋ, yen ke tɔ̈ wɔ thïn. Aluel, guɔ röt piŋ tëde tuŋ ke kän de wën jënë. So yen ë Jɔn wën cïn malaika de dhetem cïn tuŋ de koth, malaika de dhorou ë döŋ. Kënë malaika de dhetem. Wën cïn tuŋ koth, go Jɔn aluel go röt go piŋ, ku bɔ̈ bei ë kän de köi. So kän de köi de wën jënë atɔ̈ pan nhial. Go röt piŋ ë röt, go malaika wën koth tuŋ, go yɔ̈ɔ̈k, ku lueel ëlä, lɔ lony malaika ke ŋuan cï ke mai në wɛ̈ɛ̈t de Euphrates, or nyin de Euphrates. Acït man ë näär ë Nil dɛn, acït man ë nyinden ë tëëk paanden ë Junub. Ë wɛ̈ɛ̈r atɔ̈ Iraq, kɔc ɣɔn ye ke cɔl Babylonian. Luel ka nɔŋ jarac cï ke mai tɛ̈n. Malaika ke ŋuan. Ke ka cïn ke malaika wën koth tuŋ ë yɔ̈ɔ̈k ku luel lɔ lony kek. Na cï ke lony, ke Jɔn, aluel lë guɔ ŋadï guɔ tïŋ, army. Guɔ jiëc guɔ tïŋ. Ë jiënyë yen ke kën ye ca piŋ. Ë thoŋ Lëŋgëlith, aluel ke 200 million. Ë jiëc, 200 million ë thoŋ Lëŋgëlith. Na ye thoŋda, ka luel ke biän abur thiëër, na biän abur thiëër. So na jɔl ë multiply, ë ka la yen ya. So ë biän abur Ë buɔt ke rou biän ë bur. Aba jäl a lueel kënë. Ë jiëny dït awai. Ku jiëny, Jɔn ë nyuɔ̈th, ke luel ë ke tɔ̈ kënë, ë ke ŋadï, ë ke nɔŋ jöŋ köör. Aluel guɔ malaikai ke ŋuan, go ke lony. Malaikai ke cï juiir bï ke lony në ye thaakë, në ye penë, në ye runë. Yani, ke malaikai kä, ake cï ke mai. Anɔŋ malaikai rac cï ke mai. Ku atɔ̈ mɛcic. Malaikai ɣɔn cï löny pan nhial, nɔŋ kɔ̈k cï ke mai. Ku kek kakë, malaikai ke ŋuan kë, aye malaikai ë ke cï ke mai. Kek aa ke jäl lony, ku na cï ke jäl lony, en ka cï jäl lueel ku cin de rem ka jöŋ köör, ë ye biän ë bur, yen ke kën ye cu piŋ, ë ye biän ë bur. Aluel a jöŋ köör, aa ke ŋɛm ke yalë në nyoothic, ku kɔc cï nyuc në ke kɔ̈th. So ajöŋ köör, Nhialic de pan nhial, ë Jɔn acï nyuɔ̈th, ajöŋ köör ke, ya jöŋ köör yïndë, ku ka buk piŋ. Ku ke kɔc tɔ̈ ajöŋ köör ke, yöŋ tɔ̈ kenë keek abuk piŋ. Aluel Bible ku luel kɔc ke tɔ̈ jiëny tɔ̈ ajöŋ köör kɔ̈u, aluel ka nɔŋ kë cieŋ ke ke yɔu, kë cieŋ ke ke yɔu. Ku kë cieŋ ke ke yɔu cï këlden, aluel atök athieth, yaku tök ë makec, yaku tök ë ŋadï ë malak. Atïŋ? So, ë kënë acït man ë alam. You know, cï man alam Sudan, Sudan anɔŋ alamde, ku ŋɛ anɔŋ alamde, ku paan anɔŋ alamde, America anɔŋ alamde. Aluel ke kë cieŋ ke ke yöthë, yen ke cï kël cï Jɔn cï tïŋ. Jël ya alam de paan tɔ̈ tënë piny nɔm, ë kë Nhialic nyic en. But ë kënë, en ka cï Jɔn cï tïŋ, ë cieŋ ke kɔc ka. Ku aluel ajöŋ köör, luel ajöŋ köör acït nyïn köör, acït nyïn man köör. Yaku riɛɛrden atɔ̈ në ke thook. Riɛɛrden atɔ̈ në ke thook, ku riɛɛrden atɔ̈ në ke yööl. Ca tïŋ ë piny nɔm tënë, jiëc, jiëny tɔ̈ piny nɔm tënë, man jiëny ë ku woi, cï man ë jiëny America, cï man ë jiëny Israel. Na lëkë tɔŋ, anɔŋ ka yek ke la tɔŋ ke ka riɛr, acie ke ke riɛr, cie mɛnh raan riɛr. Aka yen ke ke la tɔŋ ke, cï man ë dababat, cï man ë tir, tir la moc. Ku cï man ë gumbilai ya ke tïŋ, ke ke ye ke moi wäär, aye Iran aye ke moi, abï lɔ bï ɣet Israel. Ku aye ke moi lɔ bï ɣet ŋadï, yï këdäŋ, bï ɣet bɛ̈i ke la Arab, bï ɣet bɛ̈i ke la Arab piny. Nɔŋ yï Saudia, ku jël a bɛ̈i wäär cä ke piŋ, ke ke ye Iran ye ke moi. Mɛnh raan ë la tɔŋ kënë ke kaka, ke ka ye riɛɛrden. Na lɔɔr tɔŋ wën ë dababa, dababa ë la moc. Atïŋ dababa wakɔ̈u ke mui, ke ke ciër mac, mac ë ciër ke bɔ̈ bei ye thok. Ku yen ke cɔk ke mac ba moc wakɔ̈u, ke dhaŋ yïn mac ë tïŋ ke ber ber la. Ke tek. So, ku tɔŋ, ë tɔŋ de America ca tïŋ wäär. Gumbula ye ke cuar piny. Ye tiɛɛr ke cuar piny, ye ke ŋö looi? Ai piny ye ke nyou. Piny ayek nyou, abï mac abï lëp lëp. Ku yen ye cök tol, tol ke rot kɔn jar nhial. So tol ayak tïŋ, aca ke tïŋ wäär ke tɔŋke, ku aŋoot ka ba ke tïŋ. Tol ayak tïŋ, të cïn gumbila, të cïn ye cuar piny. Ke tol ke kɔn yïr bei. Ku kuɛny mac cök, many thith arëët ë lɔ bï bɛ ama kec. So kek aka, ke ka yen mɛnh, ke yen ke riɛɛr mɛnh raan. Ku yen ka yen la tɔŋ. Aluel Bible tënë, aluel lë, a jɔŋ köör, ake ŋɛm kek yalë. Ake ŋɛm kek yalë. Ku kɔc cï nyuc në ke kɔ̈th, ake cieŋ alɛ̈th ke yɔu, ke with, cït man de mac, ku wakintho, ku jɔl a sulfur, ke cï kel në ca ke lueel thoŋ Jiëŋ. Aluel ku cït ajɔŋ köör nïïm cuëër, manatu aluel ajɔŋ köör acït nïïm köör. Ku ye mac, ku tol, ku sulfur, yïkë wët bei në ke thok. So kënë tïŋ. So ajɔŋ köör bï bɛ̈n, bï kɔc bï nɔ̈k. Kɔc rɛc Nhialic, aluel a mac ë wër bei ke thok. Ya ku tol ë wër bei ke thok. Ku jɔl a yen sulfur ë wër bei ke thok. Atïŋ, aluel a ku kek kakë, ke ka ye mɛnh raan nɔ̈k. Aluel ka ye bɛ̈n bei ke thok, aluel a riɛɛr de ajɔŋ köör ë tɔ̈ në ke thok, ku në ke yööl. Ya tïŋ, ë tɔ̈ në ke thok, ku në ke yööl. Acu piŋ manë aluel a ye ɣa nuaan ye yic diäŋnë, yen ke näk biäk de diäk de kɔc. Yen ke näk biäk de diäŋ de kɔc. Aluel a go ya mac, aluel a mac, yen ke näk kɔc. Ku tol, ku jɔl a sulfur. Ke ka cït ka näk kɔc ëmënë, ë tɔŋ yak piŋ tënë, tɔŋ America. Kɔc wäär thou, aca ke tïŋ, na cï käŋ cuat piny pan nhial, cë ŋadï nɔm, këdäŋ, tiɛɛric. Ke tiɛɛrken ke jiëckë, ke la lööny piny, ku jɔl mac, jɔl kɔc nɔ̈k. Gumbila ë lɔ, ku leer, anɔŋ kë tɔ̈ yenɔm, anɔŋ riɛɛrden tɔ̈ yenɔm. Ku yen ke cɔk ke yɔ̈l de ya. Nɔŋ kë tɔ̈ ye yɔ̈l, ë kɔc ye lueel, ku kɔc cie kueen. Lueel a riɛɛr tɔ̈ ye yɔ̈l, yen ke ye kuaath. Ë kuaath bï jäl ë tëtï Iran, alɔ bï ɣet aŋadï Israel. Abï lööny piny Israel, abï kɔc nɔ̈k. Ku ke riɛɛr ë kënë, riɛɛr ë gumbila. So yen aluel a riɛɛr ajɔŋ köör, aluel a ka tɔ̈ në ye thok. Ku yeŋö bɛ̈n bei ye thok, aca piŋ nhial, aluel a ka ë mac ku tol, ku jɔl a sulfur. Nhialic de pan nhial ɣɔn riɔ̈ɔ̈k en Sodom ku Gomorra, aluel a ke sulfur yen ke lööny pan nhial. Many, cï many lööny pan nhial, cï Bible cï cɔl sulfur. So ke kaka, ke ka luel Nhialic de pan nhial kek. Aca luel an ayak, man adë ke ë jiëny, abï ya jiëny, bï ya kɔc, ke lɔ kɔc kɔ̈k nɔ̈k, can yen Nhialic de pan nhial lueel, na ye kë kucku, ke ka cuk bï lueel wuya. But ke ka ka ca ke thɔ̈ŋ ya, ku ba ke jäl tïŋ. Na ke kakë, ke ka bï kɔc bï nɔ̈k, aluel yeke demons. Can kek bɛ̈nyden acuk piŋ nhial, bänyken nhial ke malaika në ke ŋuan lony kek, ai malaika ai jarac. Ku ke ka tɔ̈ ë ye ŋadï nɔm, ke ka tɔ̈ ye jiëny nɔm, ke ka tɔ̈ ye jiëny nɔm, ku ke ka kuath jiëny. So yen wa wut ke Bɛ̈nydït, ke ka bï rɔt looi tënë pinynhom kë. Acie ka bï mɛnh raan bï ja cu lueel ka bï ke ja cu juiir apiɛth ëlä. Aliu. Kë bï rɔt looi, ee yïn ku ɣɛn, bu bɛ̈n bei thïn, bu bɛ̈n bei në rɛɛcic. Yïn ku ɣɛn, bu bɛ̈n bei rɛɛcic, ku bu dhuk nɔŋ Nhialic. Ago ke ke rɛɛckä, ka ye ke lueel tënë ke, cuk ke bï ca yï nyic ye ke kaŋö, ku ka bï kɔc nɔ̈k. Ye Nhialic de paan nhial aye lueel ë bäk ke nɔŋ ɛn. Bäk ke nɔŋ ɛn. Ca tïŋ ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k ŋoot ke ke rɛɛc. Cie manë, acï Bible acï ɣɛɛt. Alueel raan gäk ke thou, biäk de diäk ke thou. Acï ë many acï nɔ̈k, ku acï tol acï nɔ̈k, ku acï sulfur acï nɔ̈k. Ke ka bɛ̈n bei ajɔŋ köör thok ke, ake nɔ̈k. Ku jiëny dït nhiɛŋ, en ka näk kɔc. Ku ka lueel Bible, alueel kɔc kën thou, alueel ka rɛɛc bï ke piɔ̈th wel. Alueel ka rɛɛc bï ke piɔ̈th wel. Arɛɛc bï duɔ̈ɔ̈r idol bï puɔ̈l. Ku ka ye duur ë ka cï guaŋ, ai duur ë ka cï ke guaŋ. Ka cï ke guaŋ, cï man ë ke cï guaŋ, ë dääp ke cï guaŋ, ë malɛŋ ke cï guaŋ, ë tiim. Aca ke tïŋ. Ye yï ŋa ka ye duur ke kaka? Aye kɔc ye ke cɔl Chinese, ku kɔc ye ke cɔl the Indians, kɔc ye ke cɔl Burmese. Na lɔɔr, aye lɔ, ayen kɔc, ayen ke ye cɔl shrine aye yï. Aba cu tïŋ lɔŋ bï ke de piɛthda. De piɛthda bɛ̈ny miɛt lɔŋ bï. Na lɔɔr ɣöör, ke lɔ yök, ke ya ŋadï cï guaŋ, ë raan ke guaŋ, ku yen ka dor. Ke cï guaŋ, yen ka dor. Ye ŋadï, ye lɛi, ke ka guaŋ ka ke ye lɛi. Alɛ̈k raan cï piɔ̈i alɔ ka cïn kë kën en piɔ̈i, piɔ̈i alɔ ka nɔŋ PhD, e piɔ̈i alɔ ka cïn galam liu kënë ya, ku ka la nyuc, ye kënë nɔm kë cï guaŋ, ku yen ka dor. Jakë mɛnh raan tïŋ. Jakë mɛnh raan tïŋ. Yöŋ ye mɛnh raan ja kɔɔr. Ku kë yïn jal a nyuc ye nɔm, ku ba door, ku ka cie yï la nyuc, acie nyuc ye nɔm abac. Ai käŋ bɛ̈i, wëu aye ke bɛ̈n bï ku kɛn ke ye lɔ̈ɔ̈m. Kë cï guaŋ. Ku le shama, le looi mac. Shama le looi, ku bï ku kɛn piny. Ku ler ku bï adï ai, ku kɛn ke piny ye nɔm. Kan ë jël ke mɛnh raan tïŋda. Ë mɛnh raan ë täŋ, ye täŋ jäl bɛ̈n ënɔm. Bɛ̈rkë wenhïïm taada. Ke jarac, ke cï kɔc cɔɔr, ke cï kɔc miŋ, ku en ke ke ye Nhialic de paan nhial lueel. Alueel ke kɔckë, aake piɔ̈ɔ̈th riit, akën duöör ke kaka akën ke puɔ̈l, ka cï guaŋkë, ka cie daai, ku acie piŋ, ku acie yïn, ku acie cath, ke ka ye ke ke door. Ku Nhialic na luel, Nhialic de pan nhial, ë ka cï raan gam en. Kën ke jɔk jäl tïŋ. Kën ke riɛɛr jɔk jäl tïŋ. Tiën kɔc miɛŋ thïn, ku tiën kɔc cɔɔr thïn, ku tiën kɔc näk thïn. But yïn ku ɣɛn, wɔ nɔŋ choice. Raan ëbɛ̈n ë lɔ ke piŋ wɛ̈t Nhialic, ë lɔ ke kuɛn wɛ̈t Nhialic, ku ka piŋ, mɛ̈r cök ënɔŋ Nhialic. Kɔɔr bï wɔ cök mär ënɔŋ Nhialic. Nhialic de paan nhial acïn kë cï wäc mɛnh raan. Atom ciër ëmɛn ë mɛnhdu tënë piny nɔm. Mɛnhdu, mɛth ale bï wun waan, ku ale bï man waan, ku wun ë raan piɛth. Ku man ë raan piɛth. Ai la luui, ku mɛnhden anɔŋ të piɛth cïŋ en thïn, ku mɛnhden ayek kɔɔr bï lɔ thukulic, ku mɛnhden ayek kɔɔr bï piɔ̈ɔ̈c piɛth, ku mɛnhden ayek kɔɔr bï Nhialic nyic, ku keek acie dek miääu, ku ka cie la kual, ku ka cie luui kärac, but meth abï jäl. Meth abï jäl ku wɛn wun, ku wɛn man, ku leer bï la cieŋ kenë gangs, la cieŋ kenë gangs members. Gang aye kɔc kɔc nɔ̈k, a kɔc kɔc kɛ̈ɛ̈p, ba raan tom yöök raan kuc, ku kɛ̈ɛ̈p ba nɔ̈k bï thou. Ba raan kuc ba lɔ, ku ba ka ke la peec, ka ken ke kueet keek, anɔŋ yï run ke 20, run ke 30, ba ke la jɔr. Ku ba la dek miääu, ku ba la kɔ̈r ë diäär, ku ba kärac la looi. Ku kënë acï tïŋ nɔŋ man, ku kënë acï tïŋ nɔŋ wun. Ëmɛɛnë, ee piɔ̈nde, yen ka cɔl ca lɔ nɔŋ ke kɔc kuc. Ku ke kɔc kuc ana ke liu, ëmɛɛnë de kën lɔ. Yen ke kë cï rɔt looi ënɔŋ wuɔk kenë Nhialic. A Nhialic de paan nhial acï lui blame. Nhialic de paan nhial acïn kërɛɛc cï luɔi mɛnh raan. Anhiar mɛnh raan, ku yen ke kë ŋic ca piŋ. Acïn kë kën luɔi mɛnh raan. Në nhiëërde nhiɛɛr en mɛnh raan. Ku cieŋ piɛth acï nyuɔɔth. But wok, wɔ cï jäl, ku yei ku wei në dhël yic. So yïn mɛnhdu manë, aba ya tïŋ tëtï, ku luel mɛnhdië, aba them ba mɛnhdu ba kony. Ee first thing ye looi. Ba mɛnhdu ba kony ba bɛ̈i bei ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ke kë ye Nhialic looi. Nhialic akɔɔr bï kony, bï bɛ̈i bei në ye cänh de piny nɔm rɛɛc yiic. Ku mɛnhdu aye kɔɔr ba nyaai në ke ka rɛɛc kuc cin. Ke kɔc, ke mïth rɛɛc kuc cath kenë yen, yïn kɔɔr ba mɛnhdu ba bɛ̈i bei në ke cin. Ku en ke cɔk Nhialic. Nhialic akɔɔr ba bɛ̈n bei ja cök, ke ja rɛɛc ke kɔc luɔi kärac. Nhialic akɔɔr ba bɛ̈n bei ke cök. Ku wun meth ku mɛnh meth, ai piɔ̈th dhiau ku ai kɔɔr bï mɛnhden bï kuɔny. Ku Nhialic de paan nhial ayïn aya, ye kɔɔr bï yïn kony. Ku mɛnhë na le pïïr, ye pïïr rɛɛc, ka lɔ käraade le yök. Ale bï la moi ë gɛ̈ŋ kɔ̈k. Ku ka ale bï rɛɛcde ale bï la yök. Yen ke cɔkda. Ciɛthku jɔk cök, ke wɔ ye rɛɛc ayeku la yök. Wɔ ye kärada ayeku la yök. Ku mɛnhë, ë jäl ë jiël en paanden, ë wun ëcï waan, ciɛ̈t kë cï puɔ̈k en wun. Ku wun ë mɛnhë, ai mɛnhde ye mɛnh cï ja cu rac arëët, ake kɔc nɔ̈k, ka lëu bï yɔ̈ɔ̈k ke luel, dun ber bɛ̈n bei, dun ber bɛ̈n paandiɛ̈. Nhialic de paan nhial, ayïn ya kenë wɔɔk. Acï rɔt war ye pïïr yic, ka luel yïn cï ber bɛ̈n ba bɛ bï cieŋ wën ɛn. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ayoku tïŋ ë wɔ nyïïn cieŋ cieŋ ë mɛnh de raan cï yiëc roor, ku ke cuc nhiaar. Na cï en nhiaar cieŋ, ke yïn dhukï nɔm yadë, dhuɔ̈r rɔt Nhialic, acan yïn ku ɛn wɔ cieŋ ya ya. Ku na jɔl a dhuk, mɛnh ku le dhuk nɔŋ man, ku le dhuk nɔŋ wun, ë ka bï bï cieŋ apiɛth. Bï të piɛth en ë nïn abï bï yök, ku miëthde abï yök, ku ka bï ya safe, ku abï ya lɔ thukul yic, ka bï lɔ ka bï dïr, ku abï thiëëc, ku abï naŋ paande. Ca tïŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït, wɔ ye daai ë ka ye rɔt looi tënë piny nɔm, ku loiku judgment. Loiku judgment. Ë mɛnhë, yöŋ yen jäl luui amën, yöŋ yen man jäl waan, ku yöŋ yen wun jäl waan. Ku luuiku mɛnhë, luuiku judge. Ku Nhialic ayen ya. Ee wɔɔk judge. Të cïn këriëëc ëbɛ̈n acï them. Acïn kë kën them. Can ba la dhuk, ku ba këpiɛth looi, ke kalas, ke jël ë judge. Kööl ciëën piny nɔm, rɛɛc mɛnh raan abï dïr arëët. Rɛɛc mɛnh raan abï dïr. Abï ciët dhaman ë Noa. Mïth acï märken bï ya piŋ thok. Mïth acï märken bï ya piŋ thok. Acï kuatden bï ya piŋ thok. Abï cath kake nɔmden yic. Ŋadï abï dïr, ee ka cït ke kake nhial luel kek tënë. Duɔ̈ɔ̈r yï dol, kɔc bï lɔ ya la luui yï dol, ku kɔc bï ya duɔ̈ɔ̈r ja, ku kɔc bï ya jam ke cïn Nhialic. Rɛɛc abï dïr arëët, kɔɔr abï dïr arëët, ŋɛk abï këde ya looi, cï man ke mïth kuɔn tɔ̈ America tënë manë. Ke mïth tɔ̈ America tënë manë, ayök meth manë nɔŋ run ke 12, run ke 13, run ke 14. Ka yök already kë cï riääk, ku ɣɔn thɛɛr ë liu. So rɛɛc abï dïr, rɛɛc abï dïr, ku na lɔ rɛɛc dïr, ke Nhialic de pan nhial abï lueel ku lueel ɣɛn, ë kënë aca lëu, my heart acï lëu bï kënë acï lëu bï gam. Cï man dhaman ë Noa. Cï man në cïn wek ë piŋ. Ana de ke wickedness ku rɛɛc mɛnh raan ë dïr arëët, ayen ɛn aca bï bɛ ŋat, ɛn bï piny nɔm aba riɔ̈ɔ̈k. Ku yen ke tɔ̈ en ke juiir ku ye köölë ë buŋ nyuɔɔth. Nhialic de pan nhial abï piny nɔm abï riɔ̈ɔ̈k. Ku yeŋö ë rɛɛc. Ku riɛl de piɔ̈u de mɛnh raan cïn kör bï bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ku wa wut ke Bɛ̈nydït jɔk. Jɔk yen ka pën mɛnh raan, cï mɛnh raan cï bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Jɔŋrac, piɛŋkë kënë. Jɔŋrac, aluel tɔŋ ë rɔ̈m pan nhial ku ka buk yök buŋ nyuɔɔth ë cät ŋoot ë tɔ̈ tueŋ. Tɔŋ ë rɔ̈m pan nhial, ë kaam yï jɔk kenë malaikai ke Nhialic. Aluel go jɔk go cou kenë malaikai ke. Go cou pan nhial. Ku yeŋö yen ë cou acan acï riɛɛr. Acï riɛɛr tɔ̈ kenë yen. Yen ke cou yen. Luel ke cuɔu piny nɔm tënë. Ku piny nɔm tënë man acie riɛɛrde cï bï yök jɔk. Yakë yök riɛɛrden ë yök nɔ. Bɛ̈rkë wenhïïm ta. Abɔ̈ pan nhial ke cï cou. Ke cïn, ke cï cou ke tiaam. Na bï pa piny tënë ke bï riɛɛr bï yök. Yök riɛɛr nɔŋ ŋa? Ayök riɛɛr nɔŋ mɛnh raan. Ayök riɛɛr nɔŋ mɛnh raan, mɛnh raan yen ke jɔk ye riɛɛr. Acan yen mɛnh raan, na, ë mɛnh, ë ŋadï këdäŋ jɔŋrac, na cï cou pan nhial, ku bï ku yök mɛnh raan, ke cath löŋ de Nhialic cï, ke cï mɛnh raan cï lëu. But ë yen, yen ke rɔt bï looi, ke ye, ë bɛ̈n mɛnh raan guɔ̈p. Ënɔŋ kɔc kɔ̈k. Ku bï ku cɔɔr raan, ku miŋ raan. Ku bï yïn cä loi ka ye Nhialic ke rɛɛc. Eh? Yï cä loi ka ye Nhialic ke rɛɛc. Kënë tïŋ ke kɔc ke nhiɛkë. Ye Nhialic ye lueel, duɔ̈kkë duur ye dol. Duɔ̈kkë ye duur ka cï ke guaŋ. Duɔ̈kkë ye duur ka cï ke guaŋ cï man, cï ke guaŋ, cï ke thɔ, cï ke guaŋ tim, cï ke guaŋ maläŋ. Duɔ̈kkë ye duur ke kaka. Aa ka cie piŋ ku acie jam. But aye mɛnh raan aye ke door. Ye, yeŋö, yak ja tïŋ wadë mën. Yeŋö ke mɛnh raan jäl muɔ̈n nɔm ëtënë? Yen wël ke Nhialic yen ke rɛɛc, ku jël a, ye a wël ke jɔk ke ye ke kuany cök. Kën raan kën jɔk kën ye riɛɛr ëmën. But Nhialic de paan nhial, ë ye lueel jɔk, ku ke ja cï löny aake kuum. Aake kuum, akek ala many aber. But yïn, yïn ke ye kɔɔr bï kony. Yïn ke ye kɔɔr bï yïn kony. Cïmën ë wëndun, wën cï määrë, cï lɔ të rac, ye kɔɔr ba kony. Nhialic akɔɔr bï yïn ku en akɔɔr bï wɔ kony. Yen ke kë yen wɔ lɛ̈k, kë ye kɔɔr ë nɔŋ yïn ku nɔŋ en. Kë ye Nhialic de paan nhial ye kɔɔr, aluel pälkë ciɛɛŋ rac. Pälkë ciɛɛŋ rac. Ku na nuɛɛn wɔɔk ë päl ciɛɛŋ rac, kë yen wɔ nuaan ë päl, yen jɔŋ. Can acu ye riɛɛr. Acu ye riɛɛr. But yïn acï kɔɔr ba ye riɛɛr. Buku nɔŋ Nhialic. Ciɛɛŋ piɛth apiɛth arëët. Tiɛŋkï ciɛɛŋ racda, yɔŋ ye ciɛɛŋ rac ye looi. Ciɛɛŋ rac alë bï ca lɔ thijinic. Ciɛɛŋ rac alë bï pääk kenë mamadu ku babadu. Ciɛɛŋ rac alë bï paandu riɔ̈ɔ̈k. Ciɛɛŋ rac alë bï mäthdu, alë bï riɔ̈ɔ̈k. Mäthdu kenë muɔ̈th alë bï riɔ̈ɔ̈k. Ciɛɛŋ rac alë bï ciɛɛŋdu riɔ̈ɔ̈k kenë kuat ë kuatic. Yöŋ kë jɔ dik thïn man. Yöŋ jɔ dik thïn. Bï mɛnh raan bï jäl yök. Aliu, acïn kë piɛth tɔ̈ thïn. Ku ee yen jɔk, yen ka jɔl piɔ̈u miɛr, yen ka jɔ piɔ̈u miɛr, jɔ piɔ̈u miɛr, ke ka rɛɛc looi kekë, jɔ piɔ̈u miɛr. Ku yïn, yïn ë looi yïn ba piɔ̈u miɛr ya, ba piɔ̈u miɛr ya. So wa wut ke Bɛ̈nydït. Buku nɔŋ Nhialic. Käŋ abï rac. Ku na lɔ käŋ rac, cï man ë thaa kööl ë Noa, ke Nhialic de paan nhial abï piny nɔm abï riɔ̈ɔ̈k. Ku Nhialic de paan nhial acï them, ë mɛnh raan bï cï cieŋ run juëc. Ë man në cïn wek ke piŋ, atɔ̈ buŋ ë gɔ̈c yic. Mɛnh raan ë cieŋ, ë naŋ run ke cïr 120, even 190, ke raan pïïr. Nhialic akɔɔr ba cieŋ, ba naŋ run juëc ku ba cieŋ athɛɛr. Ku na nhiaar pïïr, yen bär ënɔŋ Nhialic. Ku abï yen pïïr piɛth. Nhialic në paan nhial, ku yen ke ye kɔɔr nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn, abï wɔ yen pïïr piɛth. Yöŋ yeku jäl kɔɔr, ben wɔ tɔ̈ ë many yic. Ë thon rɛɛc, thon rɛɛc ben, demons, ku cawathin, ke ka bï kɔc bï ya nɔ̈k. Yöŋ yeku jäl kɔɔr thïn. Acïn kë kɔɔr ku thïn. Akɔɔr pïïr piɛth, wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen ëköölë, thiëc Nhialic. Lueel yïn Nhialic de paan nhial, aye lueel ë buk cath ë dhël yic. Ku aye lueel ë buk cath ë ŋadï ë wëlku yiic. Ku yïn Nhialic, aca them, ku ke nuan ɛn, yen bär, bär kony ɛn, thiëc wëya, lɛ̈k yen wëya Nhialic. Can ke ka wën teer kënë kɔc, acï kɔc puɔl. Gang members, man gang members ya ke piŋ tɔ̈ tënë, raan cï lɔ ku bï lɔ ke yiic ku bï a gang members ku le lueel mia jiël ke cï puɔl. Acï puɔl na kuc rɔt looi ke dhil ke piny alɔ bï thou. Jɔŋ rac. Acï a jäl ku luel yïn jäl nɔŋ en ku yïn bɔ̈ nɔŋ Nhialic. Ë ke yï jɔr tɔŋ, ku ë teer kënë yïn. But ë Nhialic yen ke ye tiaam. Ku bɛ̈n bei në gang members yic, or bɛ̈n bei ë rɛɛc yic, ë Nhialic de pan nhial yen ke ye tiaam. Yen ke ye tiaam. Yen awut ke Bɛ̈nydït, duku wël ke Nhialic ë piŋ cak ëkööl. ku dunë kek piŋ cï kë lueel abac, akɔɔr buk ke practice. Akɔɔr buk practice. Tïŋkë diktor da. Diktor ku ler ë thukul yic. Aye dupiööc, aye këdë ye kɔn lueel ë kitap yic. Acï këdë lueel ë kitap yic, cï man ben ë lueel ku lueel ëlä piɔ̈u aye reet alä, ku piɔ̈u aye kɔc alä, ku käŋ a, ku cuɛny aye reet alä, ku aye kɔc alä. Ë kɔn lueel ë kitap yic, kë cï gɔt. Alä ke leer yïn, bï jäl anyuɔ̈thi. Jäl aku jäl ya guek bï jäl bɛ reet yic, yï piɔk, yï ŋö, ben ke yï kɔn piööc. Ba lɔ ba ke reet yic apiɛth, aba aguek, aba reet yic apiɛth, aba cuɛnyde aba looi, ku dhuɔ̈k thïn, aba guek abï bɛ pïïr. Ba guek abï bɛ pïïr. So yen ke të yen kɔc piööc thïn. Wël ke Nhialic, akɔɔr bï ke ya tääu in practice. Akɔɔr bï ke ya tääu in practice, acï kɔɔr bï ke ya piŋ, cak kööl, ku lɔ kɔc nïïm määr keek. Acï Nhialic lueel, na nɔŋ raan cï jɔl ye köölë, cï lɔ, cï lɛ wël rac, acï wël rɛɛc yïndë, ke pɛ̈l. Ku na pɛ̈l en, ke yïn cï wël ke Nhialic aca ke tääu in practice. Ke wël ë Nhialic yïn aca looi. Man acï ye pɛ̈l, ku guɔ̈ɔ̈r këdu. Ke wël, ke wën lueel aya, ke lueel Nhialic, lueel Bible, akënë gam. Na ye miäk yïn ber ba bɛ̈n, ber ba bɛ̈n, ku ber piŋ. Aye thukul ë kïn wiëk. Yen thukul, wek kɔc cï lɔ thukul ë, ku cï kë lueel dupiööc cï lëk yïn cï piŋ apiɛth, na lɔ imtihanat bɛ̈n, ke yïn wiëk, yïn wiëk. Because akën tääu in practical, akën looi. Wɛ̈t Nhialic akɔɔr bï tääu in practice, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke kaka, ke ka lueel Nhialic de paan nhial keek. Nhialic de paan nhial bäkë bei, bäkë bei rɛɛc yic. Ɛn tïŋ ke kɔc ke nhiäkë, ya ka ke piɔ̈th cä riɛth, akën bɛ̈n bei rɛɛc yic. Ku bï lɔ nɔ̈k kööl ciëën, abï la many abëër. Ku abï jäl ala gäi, ku jɔk abï jäl. Ë jɔŋ cɔk ke cä cɔɔr, abï la ku le weny ku jiël. Ba ciɛ̈t man Judas Iscariot. Judas Iscariot, cïn jɔk lur ye yic, wala ku le Yecu Kërtho le guɛɛl. Acï Yecu Kërtho guɛɛl lɔ ke yiën wëu, go jɔk go jäl bɛ̈n bei ye guɔ̈p. Go nyin la winy, go nyic man adë kë cï kërac looi. Kɛn tïŋ. Ku wën ë kuc, naŋ piɔ̈u ke wëuken ke kuac cï jɔk ke cï cɔɔr. Ku cï jɔk cï lɔ nɔ̈k, jɔk ë lɔ tëden leer en thïn. Ku Judas cï bï yende. Judas ë rɔt bï nɔ̈k, ku Judas ë dhil la many abëër. Yöŋ yeku ja kɔɔr, yöŋ yeku ja kɔɔr ke kaka yic. Takë nɔm ëkööl ku bär nɔŋ Nhialic. Bär nɔŋ Nhialic yïn, yïn cï kɔɔr ba tɔ̈ ye rɛɛc dïït yic, ku tɔŋ abï bɛ̈n, ku tɔŋ abï bɛ̈n, ku tɔŋ abï rac, ku cɔk abï kɔc nɔ̈k, ku bec abï kɔc nɔ̈k. Ke ka ya ke tom tïŋ paanda tɛ̈n, në kɔc ke röth, kɔc ca thou. Ku piny nɔm bɛ̈n abï yen ya, piny nɔm bɛ̈n abï rac. So wek wa wut ke Bɛ̈nydït, aya lueel ku lueel an cï bɛ̈k ë tueŋ. Ee kë bï rɔt looi kööl ciëën yen ke lueel. Lueel Nhialic de pan nhial, kɔc abï thou. Kɔc abï thou mac. Kɔc abï thou tol. Ku kɔc abï thou sulfur. Ku kɔc kën thou, abï bɛ, kɔ̈k abï dhiac ke thou, can ɣön kɔ̈k aŋoot. Ee kënë, ee ye One third, yen ke thou. One third. Acït man anɔŋ $100, ke 33, ku lɔm en, ke kë cï döŋ yen ka. So, thuɔɔu abï dïr. Can Nhialic de paan nhial, kɔc abï thou. Cï man ë dhaman ɣɔn ë Noa, nɔŋ kɔc juëc cï bï döŋ, cie Noa ëtök. Ku doorë, raan gäk abï thou. Ku të yen wɔ ke kuɛɛn thïn, kɔc diäŋ bï döŋ, Yecu Kërtho bɛ̈n, bï ku ber kum. Ku na kum, ke kööl ciëën ben ë raan ëbɛ̈n jäl thou ku jël luk jël bɛ̈n. So cïn raan bï döŋ piny nɔm ëtënë. So piny nɔm na nɔŋ kë nhiɛɛr mɛnh raan ë piny nɔm, ke kë kɔɔr ba puɔl. Ku na ye kë cï yïn rɛɛc, ke yöŋ du thïn. Wëi wa cï kɔc cï yen rɛɛc, ëla na ba rɛɛc ba bɛ̈i thïn. Acïn kë lëu ë piɔ̈ndu të tɔ̈ piɔ̈ndu thïn, yen ke të yen rɛɛc bɛ̈n bei, bɛ̈n thïn. Yïn lëu ba cieŋ piny nɔm ëtënë kë yïn cïn guɔ rɛɛc. Yecu Kërtho ɣɔn ë cieŋ piny nɔm ku acï rɛɛc tɔ̈ kënë yen. So wa wut ke Bɛ̈nydït, aya lueel ku lueel an cï bɛ la tueŋ, yen ke ba bï lueel, buŋ nyuɔ̈th, ë wɔ nyuɔ̈th ka bï bɛ̈n, ku thök ben piny nɔm thök. Ku yïn ku ɣɛn, ayoku ke lueel kek aka, acan cuk bï tɔ̈ thïn. So wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï Nhialicda, abuk dhuɔ̈k alɛɛc. We ca ke dhuɔ̈k alɛɛc ya we kɔc diäŋ cï daai ka, ca bï piɛŋ wɛ̈t Nhialic, gurku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔɔrda ɣet nɔŋ yïn. Baba wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, alɛɛc ka dhuk yïn, yïn Yakoba në nhiëërdu nhiɛɛr yïn wɔɔk, yïn nhiaar mɛnh raan arëët, acïn kë kën luɔi mɛnh raan, acan bï mɛnh raan bï pïïr, acan bï mɛnh raan bï naŋ pïïr athɛɛr, Bɛ̈nydït. Aya wäc nɔŋ wɔɔk, ku aya wäc nɔŋ kuarkuɔ, në ke yen wɔ dhiac ke wɔ cath rɛɛcic. Baba yïn thiëcku, ee yïn ëtök yïn ka na tuɔ̈i wɔ jɔŋdït lajik. Bï bɛ̈n, bï tɔ̈ në piɔ̈thkuɔ yiic. Ku bï wɔ kony, bï wɔ yen piɔ̈n jöt, ku bï wɔ yen nɔm jöt, ku bï wɔ yen tiɛɛu jöt, ku bï wɔ yen kë jöt ëbɛ̈n, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Acan ka ka dɛm aye lueel buk ke piaat, buk ke piaat ë tim kɔ̈u, ŋadï, ë tiɛm ageer kɔ̈u. Buk ke piaat ke ka rɛy wäär yen wɔ ke cath thïn, ku buk bɛ ya jöt në Kërtho yic. Bɛ̈nydït, wɔ cï lëu buk ya jöt në Kërtho yic, të kën yïn wɔ kony. Ke kɔc cï bɛ̈n bï daai ka, ku kɔc kɔ̈k bï daai ka, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, na cï bɛ̈n ye köölë, ke ka nɔŋ kë bï keek. Ake bɔ̈ bï wëlku bï piŋ, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ee yïn ka bï ke com. Wëlkun ye ke lueel, yïn ka bï ke com ke piɔ̈th, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ɛn ɣɔn tääu ɛn tënë ke ruɔ̈n ciëën wäär cï lɔ ke, ɛn ë kuc wɛ̈t Nhialic. Wɛ̈t Nhialic ë kuɔ̈c, ku wɛ̈t Nhialic ë cai piŋ. Ku ɛn ë cath rok yiic, ku ɛn ë cie piŋ. Ku ɛn ë tɔ̈ kan cï miŋ ku cä thou. Bɛ̈nydït, awutku, ee yïn ka bï dhiac yïn bï ke bei në thuɔɔuwic, ku në miŋic, ku në määr cïn ke määr. Yïn ka bï ke kony, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, acan yïn ka nɔŋ riɛɛr, ku yïn nhiaar wɔɔk arëët, Baba. Yen yïn thiëëc, Bɛ̈nydït, ba ke kɔc daai tënë, Bɛ̈nydït, ba ke tuɔ̈c jɔŋdït lajik, ba tuɔ̈c jɔŋdït lajik yadë, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yen ka bï wa kony thok në lëk, ku yen ka bï wëlku abï ke com, ku wɔɔk wa bï cath në cänh kɔ̈r, yïn Bɛ̈nydït. Cï man ɣɔn Yecu Kërtho ye lueel, a Wä tɔ̈ ayic, ku ɣɛn a Wä yic. Ku yen ke kë ɣɔn yen luui këpiɛth. Baba, wa cï lëu buk luui këpiɛth të tɔ̈ cath tën wä yiic, ku të tɔ̈ ja rac, ku të tɔ̈ piɔ̈thkuɔ thïn, wa cï lëu buk piɔ̈ndu looi, Baba. Yen ka ye piɔ̈n wɔɔk ye kööl, cie miäk kööl. Tuɔ̈c wɔ jɔŋdït lajik, kony wɔɔk, Baba. Yen wɔɔk athiɛɛi thöŋ. Kënë aca thiëëc yïn në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. So thank you so much, awut ke Bɛ̈nydït, we ca ke dhuɔ̈k alɛɛc, Nhialic kënë wek, we bï jal lɔ pial ë guɔ̈p, ku aläŋ Nhialic, buk bɛ rɔ̈m ëköölda, cï juëër yen Nhialic de paan nhial. Apiɛth, bye bye.